Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ куысты сӕйраг нысан ӕхсӕнадмӕ раст информаци хӕццӕ кӕнын, массон информацийы фӕрӕзтӕ абон нысан кӕнын сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Нӕ республикӕйы эпидемиологон уавӕр у стабилон. Сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл хицауады сӕрдарӕн хыгъд радта Югосетпотребнадзоры комитеты сӕрдар Коцты Марина. Равзӕрстой сӕ фидӕны професси, абитуриенттӕ дӕттынц бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ. Кӕддӕриддӕр сты сӕ куысты уӕлхъус ӕмӕ зын сахаты дӕр фыццаг уыдон фӕхӕццӕ кӕнынц адӕммӕ объективон информаци. Арфӕйы ныхӕстӕ абон исынц нӕ бӕстӕйы массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Уыдон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ йӕ коллегӕтӕн дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Бӕрӕгбон ӕмӕ хорззӕрдӕйы равгмӕ нӕ кӕсгӕ нӕ коллегӕтӕ сӕмӕ райсомӕй сты сӕ куысты уӕлхъус. Уыдонӕн нӕдӕр ӕнцойбонтӕ ис, нӕдӕр бӕрӕгбонтӕ. Ахӕм бон уыдон фенкъарынц фылдӕр бӕрндзинад. Ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ кӕй архайынц раст информаци адӕмӕн афоныл фехъусын кӕныныл. Ныры рӕстӕджы нӕ республикӕйы архайынц мыхуыр ӕмӕ электронон дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ӕппӕт хуызтӕ, радио, телеуынынад, интернет-хызӕг, газеттӕ, журналтӕ. Нӕуӕдзӕм азты нӕ бӕстӕйы ныхмӕ цы информацион хӕст расидт ӕрцыд, уый уыд Гуырдзыстоны агрессийы ахсджиаг хай ӕмӕ йӕ ныхмӕлӕуд домдта хъӕбатырдзинад ӕмӕ профессионализм. Ныры рӕстӕджы национ дзыллон информацион фӕрӕзты боны ферохгӕнӕн нӕй ӕхцаты бын Хуссар Ирыстоны радиоэфиры чи хӕст, газеттӕн информаци чи ӕмбырд кодта, фыццаг хӕдбар газеттӕ ӕмӕ телеуынынад чи гом кодта, ӕппӕт уыдоны. Газет Хурзӕрин нӕ бӕстӕйы у иуыл рагондӕр газет ӕмӕ йӕ ном ивд ӕрцыд цалдӕр хатты. Фыццаг хатт Хурзӕрин уый фӕстӕ коммунист, Советтон Ирыстон ӕмӕ та ногӕй Хурзӕрин. Рӕстӕг цыд, фӕлӕ ӕнаивгӕ баззадысты йӕ традицитӕ. Ацы газеты хицӕн азты куыстой зындгонд ирон фысджытӕ, поэттӕ, публицисттӕ. Ӕстӕсӕм азты кӕрон, нӕуӕдзӕм азты райдианы ацы газеты фӕрстыл фыццаг хатт мыхуыр ӕрцыдысты национ здӕхт публицистикон уацтӕ ирон ӕвзагыл. Йӕ рагон традицитӕй сӕрыстыр у газет Южная Осетия дӕр. Ам архайынц уыдон бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ ног домӕнтӕм ӕмӕ нырыккон дзыллон информацион фӕрӕзтӕм гӕсгӕ раразмӕ кӕныныл. Фӕстаг рӕстӕджы ам кусын райдыдтой бирӕ ӕвзонг журналисттӕ. Уыдон ахуыр кӕнынц фӕлтӕрд журналистты арӕхстдзинадыл ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр архайынц исты ногдзинад раразмӕ кӕныныл ӕмӕ ацы хъуыддаг хуыздӕрырдӕм ӕндавы газетыл. Рагондӕр газеттӕм рӕнхъ йӕ бынат ӕмӕ йӕхи кӕсӕджы ссардта газет Республика, раздӕры Молодежка дӕр. Информаци радӕттыны хъуыддаджы раст уӕвын, креативность сты ацы газеты хицӕнгӕнӕн миниуджытӕ. От души поздравляем всех наших коллег с этим праздником, национальным праздником СМИ. Наши средства массовой информации, их количество небольшое, но мы работаем как такой сплоченный кулак, добавляя друг друга, не конкурируя. И это важная такая вот часть нашего сообщества, скажем так. Очень хочется, чтобы у нас больше не было материалов, посвященных агрессии, военным действиям, только чтобы были материалы, посвященные прогрессу, развитию нашей республики. И в начале прошлого века средства массовой информации на Западе называли шестой державой. Потом мы стали четвертой властью, а сейчас, по большому счету, если быть честным, мы не являемся даже и четвертой властью. Так вот, я хочу пожелать всем нашим коллегам, чтобы мы стали той самой шестой державой, о которой говорилось в начале прошлого века. Нӕуӕдзӕм азы ӕмбисты арӕзт ӕрцыд информацион агентад РИС, ӕмӕ ацы хъуыддагӕн стыр нысаниуӕг уыд информацион ныхмӕлӕуды. Алы бон, алы сахат дӕр оперативон информаци, ахӕм стыр информацион агентады куысты принциптӕ ӕмӕ РИС-ы кусджытӕ дӕр дзуапп дӕттынц ацы домӕнтӕн. Алы хатт дӕр сты фыццӕгтӕ ӕмӕ дисы ӕппарынц сӕ оперативондзинадӕй. Поздравляю всех наших коллег с сегодняшним праздником, Днем национальных средств массовой информации. На самом деле у каждой редакции, конечно, бывает свой праздник. Но День СМИ, он праздник, объединяющий всех журналистов, всех работников печатных, СМИ, телевидения, радио, информагентств. Это уже как новшество в нашей журналистике. И, конечно, хочется пожелать всем позитива, чтобы было понимание и довольно высокая оценка со стороны общества, народа. В принципе, для них-то мы и работаем, вся наша работа строится именно на этом. Иннӕ дзыллон массон информацийы фӕрӕзтимӕ абаргӕйӕ, йӕ куыст фӕстийӕ нӕ лӕууы телеуынынадӕн дӕр. Мах архайӕм, цӕмӕй адӕммӕ афоныл хӕццӕ кӕнӕм раст ӕмӕ оперативон информаци. Ӕмӕ абон фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ телеуынынадӕн кӕй ис стыр ахадындзинад нӕ ӕхсӕнады. Телеуынынады алӕвӕрдтӕ бацӕттӕ кӕныныл алы бон дӕр кусынц дӕсгай адӕймӕгтӕ. Журналисттӕй дарддӕр кадры фӕстӕ кусынц ноджы фылдӕр адӕм, кӕцыты куыстӕн къаддӕр нысаниуӕг нӕй. Уыдон сты оператортӕ, режиссертӕ, монтажгӕнджытӕ, техниктӕ. Ацы бӕстыхайы ма ис паддзахадон радио дӕр. Мингай адӕймӕгтӕ алы бон дӕр ног хабӕрттӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг музыкӕмӕ фехъусынц 102 ӕмӕ 3 FM-ы улӕныл. Уыдон ӕнӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц райсомы эфиртӕм ӕмӕ радиостанцӕйы уазджыты цымыдисон ныхӕстӕм. Ӕцӕг профессионалты командӕ сӕ хъусджыты зонгӕ кӕнынц ӕрмӕст нӕ республикӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ хъус дарынц, дунейы цы цаутӕ цӕуы, уыдонмӕ дӕр. Всех своих коллег, всех журналистов, фотографов, всех корреспондентов, телевизионщиков, всех, кто работает в монтажной, всех, кто остается за кадром. Все эти многочисленные люди, они причастны к празднованию Дня средств массовой информации, национальных средств массовой информации. Я всех поздравляю с нашим профессиональным праздником, желаю всем крепкого здоровья, счастья, творческих успехов, позитивных новостей, чтобы наши журналисты не теряли здорового любопытства, оставались всегда в центре событий и были востребованы для своего читателя, для своего зрителя, для своих почитателей и для своих коллег. Счастья вам, ӕмӕ амондджын ут. Цыппӕрӕм хицауад афтӕ хонынц дунейы дзыллон информацион фӕрӕзты, ӕмӕ абон сӕ профессионалон бӕрӕгбоны нӕ коллегӕтӕн арфӕ ракӕнгӕ, уыдонӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнтыстытӕ ӕмӕ цӕмӕй алы хатт дӕр дзуапп дӕттой сӕ професси ӕмӕ рӕстӕджы домӕнтӕн. Чиркъоты Регинӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы журналисттӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Уым дзырдӕуы, зӕрдӕбынӕй уын арфӕ кӕнын уӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Уырны мӕ, уӕ бӕрзонд профессионализм ӕмӕ активон цардуагон позици дарддӕр дӕр кӕй ахъаз кӕндзысты ног профессионалон бӕрзӕндтӕм схизынӕн. Сымахӕн ӕмӕ уӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕн, кӕцытӕ архайынц нӕ республикӕйы территорийыл, мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, амонд ӕмӕ сфӕлдыстадон куысты ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕн ма сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Похаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Цыппӕрӕм хицауады аккаг минӕвӕрттӕ. Ацы ном сӕрыстырӕй хӕссынц нӕ паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты рауагъдонтӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ сӕ профессийыл сӕ зӕрдӕ не сивтой ӕмӕ кусынц телеуынынад ӕмӕ мыхуырон рауагъдӕтты. Фидӕны журналисттӕй фыццаджыдӕр домдӕуы, цӕмӕй сӕм ахуырмӕ ӕмӕ кусынмӕ уа тырнындзинад. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла. 1994 азы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты байгом журналистикӕйы факультет. Йӕ байгом кӕнын рӕстӕг ӕрдомдта йӕхӕдӕг. Уӕд Гуырдзыстон ирон адӕмӕн расидт информацион блокадӕ, ӕмӕ ацы хъуыддаг махӕй дӕр домдта ӕмбӕлон къахдзӕфтӕ саразын. Республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзтӕн цӕттӕ кӕнын хъуыд сӕрмагонд кадртӕ. Журналистикӕйы факультеты сӕрмагонд дисциплинӕтӕ лӕвӕрдтой курдиатджын журналисттӕ Хъодалаты Хансиат, Гусойты Лина, Челӕхсаты Ирина, Джиоты Алла, Дамбегты Ирина ӕмӕ ӕндӕртӕ. Нӕ университеты кусы тынг профессионалон ахуыргӕнджытӕ, профессионалон ӕгъдауӕй алчидӕр сӕ йӕ ныхас загъта журналистикӕйы дӕсныйады ӕмӕ нӕ вгъауӕй лӕвар кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ сӕ рауагъдонтӕн дӕр. Журналистикӕйы кафедрӕ сӕрыстыр у йӕ рауагъдонтӕй, кӕцытӕ кусынц республикӕйы зындгонд журналисттимӕ ӕмӕ сӕхи ӕвдисынц куыд цыппӕрӕм хицауады аккаг минӕвӕрттӕ, афтӕ. Ӕз райгонд дӕн мӕ алы рауагъдонӕй дӕр, кӕсы йӕ профессийы баззадис ӕмӕ джы архайы, ӕмӕ джы ном кӕны канд йӕхицӕн нӕ, канд йӕ куыстуатӕн нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетӕн дӕр. Нӕ, мӕ бон ма зӕгъӕм, мӕ размӕ чи бады, уый дӕр мӕ рауагъдон кӕй у. Ӕмӕ стыр бузныг дӕн, афтӕ зӕрдӕргъӕвдӕй, афтӕ зӕрдиагӕй кӕй архайынц, цӕмӕй сӕ куыст уа зынгӕ, нӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ адӕмӕн хӕсса пайда. Кӕддӕриддӕр сӕ зонындзинӕдтӕ, хӕрзиуджыты кӕй ӕвӕрынц, уый дӕр мын тынг ӕхсызгон у. Нӕ рауагъдонтӕ, зӕгъӕн ис, ӕмӕ 100%-ӕй фылдӕр сты Хуссар Ирыстоны телеуынынады, газетты, дзыллон информацийы фӕрӕзтыл дӕр, уыдон нымӕцы пресс-службӕты дӕр. Ныры рӕстӕджы журналистикӕйы факультет у иууыл разаггонддӕр ӕмӕ перспективондӕр. Фыццаджыдӕр факультеты студенттӕй домдӕуы, цӕмӕй сӕм уа ахуырмӕ ӕмӕ кусынмӕ тырнындзинад. Студенттӕн фадат ис сӕ ӕвзыгъддзинад равдисынӕн. Фыццаг курсӕй фӕстӕмӕ уыдонӕн сӕ бон у студентон телеуынынады ӕмӕ студентон газеты практикӕ райсын. Уый тыххӕй сын ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, ног ифтонгад, хӕрзвадат студитӕ ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та профессионалон ахуыргӕнджытӕ. Кафедрӕйы гӕс у сгуыхт журналист Хъодалаты Хансиат. Кӕсы ма у нӕ газеты сӕргълӕууӕг дӕр, сӕйраг редактор дӕр. Иугу прессы редактор уӕвгӕйӕ алыварс ӕмбырд кӕны студентты, кӕсытӕ дарддӕр ӕсӕмбойдойынч газеттӕм, журналтӕм кусынмӕ, пресс-службӕтӕм афтӕ дарддӕр. Ис нын нӕхи сайт, кӕсыдӕр кусынч нӕхи студенттӕ. Ам ма ис ахӕм момент дӕр ӕмӕ конд студенттӕ мыхуыр кӕнынч, фӕлӕ ма иннӕ студенттӕй дӕр кӕй бафӕндын байдайы сӕмӕй журналистикӕйы сӕ ныхас зӕгъуйы, уыдонмӕ дӕр фӕжурын байдайӕм ӕмӕ архайын байдайынч, фӕлӕ сӕ фылдӕр хой у журфакы студенттӕ. Ягутова активонӕй ӕмгуыст кӕны ӕндӕр дзыллон информацион фӕрӕзтимӕ. Журналистикӕйы факультеты студенттӕ репортажтӕ ӕмӕ алӕвӕрдтӕ цӕттӕ кӕнынц паддзахадон телерадиокомпани «Ирӕн» ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны национ телеуынынад «Осетия-Ирыстонӕн». Нӕ университеты къухдариуӕггӕнджытӕ-иу йӕ журналистикӕйы дӕсныйады фӕзындӕй абоны онг архайдтой, цӕмӕй нын аразой уавӕртӕ. Фӕлӕ нын абоны бон цы уавӕртӕ ис, уымӕ мӕ бон у йӕ комкоммӕ зӕгъын, хӕлӕг кӕнын чи бирӕ ахуыргӕнӕндӕтты рауагъдонтӕ нӕй, нӕ чи ахуыр кӕны, уыдон дӕр. Нӕ газеты кусджытӕн дӕр, нӕ сайтыл кусджытӕн дӕр, нӕ телеуынынады кусджытӕн дӕр, цӕмӕй ӕппындӕр мусӕмӕй тыхсӕм, мӕнӕн алы фадат дӕр у нӕ куыст кӕнынӕн. Журналистикӕйы факультеты хистӕр ахуыргӕнӕг ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты медиахолдингы директор Джиоты Аллайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, журналистикӕйы факультетмӕ ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыцы абитуриентты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Уый та дзурӕг у, журналистикӕ ныры дуджы кӕй у иууыл актуалондӕр професси. Журналистикӕ ӕцӕгӕйдӕр нӕ дуджы у иууыл ахсджиагдӕр професситӕй сӕ иу. Раст у, сабыр ӕмӕ ӕнцон куыст нӕу, фӕлӕ уый хыгъд у цымыдисон ӕмӕ алыварсон, фӕлӕ ахӕмыл нымад цӕудзӕн ӕрмӕстдӕр уӕд, дӕхӕдӕг ӕргом куы уай дӕхи ӕмӕ дӕ кӕсджытимӕ. Базырты Стелла, Коцты Рауль, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Йӕ царды снывонд кодта журналисты профессийӕн, афтӕ зӕгъӕн ис не мбӕстаг куысты ветеран Чилӕхсаты Василийӕ. Уый дӕргъвӕтин рӕстӕджы фӕкуыста газет «Колхозон царды» ӕмӕ кӕддӕриддӕр уыд ахӕм миниуджыты хицау, кӕцытӕ хъуамӕ уой хорз журналистмӕ. Ӕргомзӕрдӕ ӕмӕ цымыдисон адӕймагыл кӕд азты сӕ уӕз ӕруагътой, уӕддӕр нырма у уӕнгрог. Ӕмӕ йын абон йӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алены дӕр. Нӕ республикӕйы раззагондӕр журналисттӕй сӕ иу Знауыры районы цӕрӕг куысты ветеран Чилӕхсаты Васили. Ацы профессийы уый кусын райдыдта хуымӕтӕг уацхӕссӕгӕй бынӕттон газет «Колхозон царды». Уый фӕстӕ ссис газеты бӕрнон нымӕрдар, стӕй та йӕ редактор. Афтӕмӕй дзы фӕкуыста 23 азы. Уӕд йӕ тираж уыд 1300 экземпляры. Йӕ фӕрстыл мыхуыргонд цыдысты ӕрмӕджытӕ дыууӕ ӕвзагыл ӕмӕ мыхуыры цыд къуыри ӕртӕ хатты. Йӕ кусджытӕ ӕрвылбон дӕр архайдтой, цӕмӕй се рмӕджытӕ уой цымыдисон газеткӕсӕгӕн. Василий куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ-иу газеты уыд критикон ӕрмӕджытӕ дӕр, фыстой фыццаджыдӕр фӕллойгӕнӕг адӕмы цардыл. Уӕды рӕстӕг уый рымысы хорз зӕрдӕйы равгимӕ. Знауыры астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ Василий бацыд уӕды пединститутмӕ, филологийы факультетмӕ. Студент ма куы уыд, уӕд ӕй снысан кодтой Кватетрийы хъӕуы цы асткъласон скъола уыд, уый директорӕй. Реорганизаци ацыди. Мӕн ссӕрибар кодтой. Мӕ, мӕ редакциямӕ бынат уыди литсотрудник. Мӕ литсотрудники айстай иу Крихели Абрамик уыдис газеты редактор. Колхозы сӕрдӕртты номӕй-иу ныффыстам статьятӕ. Совхозы директортӕ номыл фыстам статьятӕ, бригадиртӕ, механизатортӕ. Основной механизатор, бригадиртӕ, агитатортӕ, пропагандисттӕ. Ӕвдӕтыл фыстам. Советон хицауад уыди интересный уавӕр сӕрды мидӕг. Дуне зыр кодта. Журналист фыццаджыдӕр хъуамӕ уа цӕсгомджын, ӕхсӕнадмӕ хӕсса раст информаци, афтӕ ма рӕгъмӕ хӕсса проблемон фарстытӕ, йӕ архайдӕй ӕххуыс кӕна адӕмӕн. Ахӕм миниуджытӕ хъуамӕ уой хорз журналистмӕ, зӕгъы Чилӕхсаты Васили. Журналисты куыст у интересный куыст, тынг интересный. Чи куыд ӕмбары, уымӕн алкӕй хъуыддаг у. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ журналисты куыст важный куыст у, тынг важный куыст. Бӕрнон хӕссы журналист йӕ фыстӕн, йӕ куыстӕн. Ивӕй-ивы пайда кӕны ӕндӕргъуызон, фӕлӕ уый раст нӕу. Журналист хъуамӕ цӕсгомджын, кӕй фыссы, уый хъуамӕ цӕсгомджын, реальный. Мӕ афтӕ редакци нӕ. Сӕ журналист у, уый хиуӕттӕ фыстам, ӕндӕр фыстам. Ацы аз Василийыл сӕххӕст 93 азы, фӕлӕ нырма у уӕнгрог. Уымӕ ис ӕппӕт миниуджытӕ дӕр, кӕцытӕ хъуамӕ уой хорз журналистмӕ. У ӕргомзӕрдӕ ӕмӕ цымыдисон адӕймаг. Нӕ фембӕлды кӕрон нын уый сӕрыстырӕй равдыста фаронӕй президент Бибылты Анатолийы республикӕйыл 25 азы сӕххӕсты боны цытӕн цы майданӕй схорзӕхджын кодта, уый. Махӕн кӕстӕр фӕлтӕрӕн та нӕ хӕс у, цӕмӕй йӕ нӕ зӕрдыл дарӕм Василийы хуызӕн адӕймӕгты лӕггӕдтӕ райгуырӕн бӕстӕйы раз ӕмӕ сын сӕ ном арӕм кӕддӕриддӕр. Оттаты Алена, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Цӕрджытыл ма парахат уой тӕссаг хӕцгӕ низтӕ. Ацы фарсты фӕдыл цӕуы егъау куыст ӕмӕ банысангонд куыд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы эпидемиологон уавӕр у стабилон. Иумиагӕй йӕ дӕлбаруӕвӕг ведомствойы архайды фӕдыл хицауады сӕрдарӕн хыгъд радта комитеты сӕрдар Коцты Маринӕ. Югосетпотребнадзоры комитет йӕ ӕрвылбонон архайды йӕ бартӕ ӕмӕ законы фӕлгӕтты ӕнтыстджынӕй ауагъта нывӕзтмӕ хаст чи ӕрцыд, ӕппӕт уыцы мадзӕлттӕ, банысан кодта комитеты сӕрдар Коцты Маринӕ. На сегодняшний день какая нормотворческая работа идет? Значит, мы российские санитарные нормы и правила хотим перевести уже на наши национальные. И у нас идет активная работа с Министерством юстиции, потому что нормативные документы будут, значит, регистрироваться в Минюсте. Порядка 17 санпинов, они у нас уже готовы. Активон куыст цӕуы эпидемиологы фарстытӕ скъуыддзаг кӕныны фӕдыл комитеты ӕмӕ ӕмбӕлон ведомствотӕм куысты фӕстиуӕгӕн цӕрджытыл нӕ парахат тӕссаг хӕцгӕ низ. Все случаи, которые требовали нашего пристального внимания, это полиомиелит, который был на нашей территории, это бешенство. Прямо с первых дней начала 2019 года нам удалось не допустить осложнения эпидситуации, в первую очередь по гриппу, особенно в тех районах, прилегающих к Грузии, и, конечно же, по кори. Ныры рӕстӕджы уагъд цӕуы вакцинацийы дыккаг этап, фӕлӕ ацы хъуыддаджы ис иуӕй-иу зындзинӕдтӕ, банысан кодта Коцты Маринӕ. Скъоладзаутӕн сӕ фылдӕр ныры рӕстӕджы сты горӕтӕн ӕддейӕ, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, уӕддӕр бантыст бирӕ сывӕллӕттӕн прививкӕтӕ саразын. Ӕввахс рӕстӕджы вакцинаци кӕронмӕ фӕуыдзӕн. Я хочу сказать, что вакцинация идет очень активно. Самое главное, что и жители нашей республики очень так серьезно восприняли нашу информацию и очень активно были провакцинированы дети дошкольного возраста в первом этапе. И сейчас идет второй этап – это школьники. Республикӕйы эпидемиологон уавӕры фӕдыл фыццаджыдӕр фехъусын кӕнынц хицауадӕн, куы бахъӕуӕд, уавӕрмӕ оперативон ахаст равдисынц комитеты кусджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Югосетпотребнадзоры комитеты сӕрдар Коцты Маринӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ эпидемиологон уавӕр республикӕйы у стабилон. Вазыгджындӕр у ранизы ныхмӕ вакцинациимӕ баст уавӕр. Хъыгагӕн, дзӕгъӕл куыйтӕ кӕуыл фӕхӕцынц, уыцы адӕмы нымӕц къаддӕр нӕ кӕны. Уый та комкоммӕдӕр дзурӕг у, хосы цухдзинад аиварс кӕныны нысанӕн ӕвӕстиат мадзӕлттӕ райсын кӕй хъӕуы, ууыл. Раз у нас сейчас летний период, то мы особое отношение и внимание уделяем и объектам торговли и общественного питания. И в этом направлении, значит, по графику утвержденному, вот все объекты, которые подлежат проверке, мы не сбиваемся с графика. Сӕрдыгон лӕмбынӕгдӕр сгӕрст фӕцӕнц ӕхсӕнадон аходӕнгӕнӕн бынӕттӕ ӕмӕ объекттӕ, кӕцыты ис хӕринаггӕнӕн блоктӕ. Комитеты къухдариӕгады фӕнд у, цӕмӕй ахӕм басгӕрстытӕ уагъд цӕуой развӕлгъау уыдон нӕ бафӕлварӕн. Бафӕдзӕхсгӕйӕ, ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн бынаты санитарон нормӕтӕ куыд хъахъхъӕд цӕуынц, уый бӕстондӕрӕй базонынӕн. Югосетпотребнадзоры комитеты хыгъдмӕ гӕсгӕ хицауады сӕрдар ӕмбӕлон аргъ скодта ведомствойы куыстӕн. Цоциты Фатимӕ, Гӕззаты Еленӕ, Хъоцыты Александр, информацийы рауагъд абон. Хӕдзар капиталон ӕрцыд цалцӕггонд, фӕлӕ цӕрджытӕ уӕддӕр ӕвзарынц зындзинӕдтӕ. Маяковскийы уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары ныккӕндтӕ байдзаг сты донӕй ӕмӕ мидӕмӕ ӕнуд тӕфӕй бахизӕн нал ис. Проблемӕимӕ бынаты базонгӕ сты паддзахадон унитарон куыстуат водоканалы ӕмӕ цӕрӕн эксплуатацион конторӕйы кусджытӕ. Ӕмӕ йӕ аиуварс кӕныныл ныртӕккӕ цы куыст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Маяковскийы уынгыл фыццӕгӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзары ныккӕндтӕ байдзаг сты канализацийы донӕй. Ацы бӕстыхай ӕрӕджы ӕрцыд капиталонӕй цалцӕг ӕмӕ фыццаг бакастӕй афтӕ зынд, цыма цӕрджытӕн коммуналон проблемӕтӕ нал ис. Фӕлӕ йӕ сцалцӕг кӕныны фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ ӕвзарынц зындзинӕдтӕ доны ӕмӕ канализацийы хӕтӕлтимӕ. Ныккӕндтӕм ӕнуд тӕфӕй бахизӕн нал ис, уӕлдайдӕр та къӕвдабонты. Иууыл тынгдӕр тыхсынц, фыццаг уӕладзыджы чи цӕры, уыдон. Бынӕй ӕвӕццӕгӕн дзӕбӕх нӕ сарӕзтой, мӕ цыдӕр атыдта канализацийы цыдӕр, мӕнӕн подъезды бахизӕнтӕ нӕй, зынгӕй мӕ тӕф кӕны. Дыууӕ подъезды дӕр у афтӕ. Иу арӕзтӕнӕй конкретно скӕной, цӕмӕй сӕ мал тыхсын кӕнӕм. Нӕ репортажӕн ӕрмӕг куы истам, уӕд ардӕм ӕрбацыдысты паддзахадон унитарон куыстуат Водоканалы ӕмӕ цӕрӕн эксплуатацион къанторӕйы кусджытӕ, цӕмӕй проблемӕ аиуварс кӕной. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканалы сӕйраг инженер Джиоты Андрейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы хъуыддаджы аххосджын сты бӕстыхай чи арӕзта, уыдон. Ацы районы уыд цалдӕр цъайы, уырдыгӕй цӕрджытӕ истой дон. Фӕлӕ сӕ арӕзтадон фирмӕ сасфальт кодта ӕмӕ ныр къӕвдайы рӕстӕджы дон ныккӕндтӕм кӕлы. Водоканалы кусджытӕ басгӕрстой бӕстыхайы алыварс канализацийы люктӕ ӕмӕ уыдонӕй иу дӕр йемыдзаг нӕ уыд. Центральный идет куда Сӕрыстӕ канализация кӕны. Канализация стӕкӕс проверка кодтам, сымахӕй ахӕттӕ дӕр федтат мӕ усыгъдӕг. Хъуыды кӕнӕм мӕ грунтовидӕттӕ заливот кӕнч подвал. Ссыдысты кусджытӕ, ме стӕккӕ откачивот кӕнынч, мӕ сыгъдӕг кӕнджысты, мӕ базонджыстӕм мӕ обусу мушы проблема уджени устраненный. Цӕмӕй цӕрджытӕ мауал тыхсой, уый тыххӕй хӕдзары алфамблай скъахын бахъӕудзӕн къӕвдайы дон ӕндӕрырдӕм аздахӕн канал ӕмӕ уӕд ныккӕндтӕм дон нал кӕлдзӕн. Гобозты Агуындӕ Гуыззытаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Ацӕугӕ азимӕ абаргӕйӕ, ацы аз абитуриентты нымӕц у фылдӕр, банысан кодта исӕн комиссы бӕрнон нымӕрдар Тыбылты Ада. Зноны ахуырдзаутӕ ӕввахс рӕстӕджы суыдзысты нӕ паддзахадон университеты студенттӕ, фӕлӕ уал ныртӕккӕ абитуриенттӕ дӕттынц бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ ӕмӕ сын сӕ цӕттӕдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Фидӕны професси равзӕрстой, сӕ документтӕ балӕвӕрдтой ӕмӕ дӕттынц бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ныридӕгӕн лӕвӕрд цӕуынц хицӕн факультеттӕм бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ ӕмӕ фӕуыдзысты 29 июлы. Боны хайадмӕ ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн 12 факультетӕй иу равзарын. Хицӕн къамисы бӕрнон нымӕрдар Тыбылты Ада куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацӕугӕ азимӕ баргӕ абитуриентты нымӕц у фылдӕр. Фӕсаууоны хайадмӕ ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн фӕлварӕнтӕ исынц аныхас кӕныны бындурыл. Абитуриенты, которые выбрали заочную форму обучения, проходят собеседование. Вчера у нас уже состоялись первые собеседования, которые также завершатся 29 июля. Абитуриентты хсӕн традицимӕ гӕсгӕ популярондӕр у юриспруденцийы факультет. Бирӕты та фӕнды сӕудӕджерадон ӕмбӕстагон аразӕджы дӕсныйад райсын. У нас там 30 заявлений. Далее на специальности международные отношения много тоже заявлений по сравнению с прошлым годом. На специальность психология, на английский язык с дополнительной специальностью немецкий язык, ну и на прикладную математику, информатику, так же как в прошлом году, тоже в этом году принято 16 заявлений. Из специальностей заочной формы обучения наиболее востребованы фармация, физическая культура, государственное и муниципальное управление и юриспруденция, также международные отношения. Тыбылты Ада ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны нӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны Уӕрӕсейы хицӕн регионты цӕрджытӕй ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц. Абхазской, Северной Осетии, из Чеченской Республики, из Дагестана, из Кабардино-Балкарии. В основном на заочное, но и на дневное отделение. Из Абхазии есть тоже абитуриенты. Йӕ равзаргӕ професси раст равзӕрста, ууыл дызӕрдыг чи кӕны, уыдонӕн сӕ бон у ӕркӕсой ӕмӕ сӕ фӕндо фӕивой ӕндӕр факультет равзаргӕ. Иуӕй-иу факультеттӕ ма исдзысты уӕлӕмхас абитуриентты дӕр. 15 июля состоялось заседание членов приемной комиссии, на котором было решено объявить дополнительный набор на ряд специальностей дневной формы обучения и почти на все специальности заочной формы обучения. Цалдӕр боны фӕстӕ фӕуыдзӕн бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ дӕттыны рӕстӕг. Знон дӕр ма скъоладзау чи уыд, уыдон суыдзысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информаци рауагъд абон. Уанатӕй Цхинвалмӕ ног донуадзӕн горӕты хызӕгмӕ кӕй иу кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ Цхинвал дыууӕ боны дон цыппӕрӕм ӕмӕ дон фӕндзӕм июлы нуазыны донӕй ифтонг нӕ цӕудзӕнис, фӕлӕ сом къӕвда боныгъӕд куы скӕна, уӕд дон цӕудзӕнис ӕрвылбонон режимы. Уый тыххӕй нын фехъусын кодта водоканалы хистӕр Цхуырбаты Алан. Завтра будет подключение Ванадского водовода к основным сетям города. В районе перекрестка Московская и Карла Маркса. Снабжение воды будет прекращено в районах текстиля, это частично. Привокзальная. И Исаак, по улице Исака северная сторона полностью будет прекращена. Южная сторона круглосуточно будет получать воду в течение 2 дней. И братья Уставых, это левобережный район города, с 24 до 25 числа. 25 в четверг вечером, если не будет каких-то форс-мажорных обстоятельств, будет подключена вода. Обращаюсь к народу города, чтобы вошли в наше положение и просим извинения за неудобства. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын цыппӕрӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгасӕст, къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дын цыппар ӕхсӕвы фтӕс градусы. Ивгасӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын фондз ӕхсӕвы дыууын градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕртӕ ӕхсӕвы ӕхсӕрдӕс градусы. Ленингоры районы дӕр ивгасӕст, къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕхсӕз ӕхсӕвы нудӕс градусы. Ивгасӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕхсӕз ӕхсӕвы стдӕс градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.